Joyda Tepi Arjuita. West Karbi Anglong District Congress Committee Mai Pusar Hekram Sapen NSFA asang aputhar ke plak ke bengpu akoi kipi. Third phase lockdown ke phathu along green zone aphan kenang sot an pajok ponpo. West Karbi Anglong tapat nong jirong lapen rong pangbong araraphan Indian Red Cross Society ahin pen kirap ke pajirdam. Kiturmi awe atumaphan Karbia Poram Puthi Ketanje aphan Rongkangjang along Kachisikon. Kheruni Congress Mondol Committee asai hema thengno along West Karbi Anglong Congress Committee amai pusar hekramsa NSFA asang aputhak pherangke atumpen press conference kang nipon ahot kaningje ponke bangso coronavirus apora hotke anutin asitin political party atumta political anat ponang nepu bonsitame BJP atum ke MAC, MLA atum C, APL, BPL asang ron pon barat pusi, akoi P lapen ration card, kawe abang pu amen pen BJP atum aphan ansi ron pon chot lapen APL, BPL asang inthan C, ration card kawe atum aphan keron ji puke Congress atum pen kroidun un e pusi kramsa sang hopen ning BPL, APL lapen non BPL atumanut sang pauman thai pusi kipudam lasi nitum Congress ahin pen kipudamang tungo bang lalo je BPL non BPL lapen APL atumanta pahoman tame anta BPL lapen non BPL pan pakomsi BPL lapen APL pan pakomsi non BPL pan rondamji po bang nitum Congress ahin pen mang kipudunang ye bang labang ke alam phetu chalo atema BPL non BPL atumta long nangji anta APL apen BPL atum pham kipi pe pa kom pen bang ke nitum chekroi dun tekte on Kheruni pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong Det pi along COVID-19 na join ni pen det pi lockdown ke doko ka join ni bitung reng thama constituency arlo kolonga inglong bidik rong mindar Karbi rong supi number 2 bang thong kep so se Chennai along ka chongdat pen non ka chingthang lo ka join ni Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangaphan nang rapek teng jipu kirap kecohang kedam tang hiti rui thom so selo aprang sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rohang aning kimi pen alang li tumaphan kirap ke pajirlong lo sitami arling ke do o joini ke chola pen hembhara anam pinang ko ka joini ikder lo la sojok non ni thom ni pli pleng kai tang lo alang li tum an cholong le pusi bertanang pale lasi aning kimi ke hai Tuliram Rohang aphan kirap kecohang dong campaign Komol Kathar News Fast Karbi Anglong. Prime Minister Narendra Modi ke Japan lockdown kang happen adun thu apurun mate second phase along pinian jutpo seta det pi along COVID-19 keso kangdang bomajok arwa chiklo ni phai pli arni pen hithi ruini det pi angka lockdown kang hap thu Japan central government atum pen pangdak thu lockdown kang hap esek red zone along kang pulong jike hospital IT company call center security company ansi pajok choji sonsi pu green zone along kapajok longji bas arlo phan phoke ansi damlong choji lapen adamasar ahut phan phoke amunit ansi chingsom long choji taxi service along inut chethap long choji methang gari pen bangke thom an damlongji for kulat setame in pulong lo commercial lapen private company setame in pulong sonsi orange zone along taxi methangari lapen hospital in pulong popusi home minister pachethangpon CM Tuliram Longhang lapen MAC Richard Tokbi atum kapin khat ateng pen daihuri lems ke parlo arlok langkhang arong isi arada tumaphan plak philippine pen sanghan kiron ke pajirpon hadak arong arada tum non lockdown akisung apora hot sang nangkirap kipi dun thek apot CM Tuliram Longhang lapen MAC Richard Tokbi atumaphan kachoro pajirdun anparta kewang jar nimate lockdown incupeti ke kerap bom jia phanta hadak arong arada tum tuning ripon to pini ilitum piloni ligini jiji la lo ilitum churu nei ilitum lang khang arong ke ilitum don chokera nya kep aphai ilitum do la si ilitum phan rong ki jatum la pen imdisi atum la pen do ka bcm ki jatum sami churu parpe lo ilitum phai ilitum na ana ka sik sak sami
coronavirus akisung pen yo litum phan lahai kerap nang pi pasi litum churu nai Bangkri po aning teacher pen kiduk ke boy that arong isiara ratuma phan sang kuruyate ingti mieso sabun lapen jang tu hai hui ron ponlo alang litum kisung ke boy that ratuma phan non malom kisung ahut kerap ke pajir pon thek lapen kamatha pon theka potta radatum pen kerap ke pajir bang pu bang pietuma phan ning kaching samang thek chepaklang pon acheke tangka do tumta kulat along formu ador ke so ajok penangana tumke kechunamun e data jok kisungta phunanglo lapen nona prangta lason kamatha thegatum nang klang onang lang puta radatum pen penangke tumaphan nang pachini umpanai pen Davidson Teron News Fast Karbiang Long Phuluni constituency arlo local MEC dorsing rong hang methang matri thur plutsi mijuteron arong bachok rong pharlapen uttamji arong hei hui alongta ration card kawe tumphan NFSA asang ke joypen keron dam keron ke bak along song party lapen dhorom alam plak lipin pensi sang keron ponlo sang kelong aradatum MEC dorsing rong hangaphan kachuru pajir mai along Phuluni youth Assembly Bidisar Robinson Crow Maipu Sachin Rongpi Lams Chairman Bidya Singh Rongpi Chunbang Jimbu Timung Pranasan Rong Pharatum Chetudun Kedamtang Atikloni Phai Krep Korni Tomon Arwe Herai Kithe Ojok Hembrit Henoet Puadim Indian Red Cross Society Karbianglong Arotum Arjulong Si Pini Rong Thomarad Phan Mate Don Pharo Hinira Inkoira Nerkep Atuma Phan Tarpolin Phule Phukok Kasu Harlung Lumplak Hai Hui Ake Joypen Ronpon Bangsolong Indian Red Cross Society Karbianglong Aro Chunbang Borsing Thangcho Mensing Ronghang Disaster Chunbang Ojoy Teron Youth Chunbang Probintaro IRCS First Aid Trainer Lapen Dhiraj Thangcho First Aid Trainer Atum Chetong Dunsi Mesen Pen Pachunpon Pinpur Me Tapat Henlo Karbianglong Meghalaya Hoy non-malom sofan bertain tonsina Please step in Phangcho Stationery, Rongkhelan, Dipu, Manja Road, Karbi Anglong, Assam. You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items. A branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount, for example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. bertakan tompen nang chirui thulo Non malom sarkar arona tengpen lockdown aporahut ki chumubela pen kachong dada thai kawe aporahut kiduk den arada tuma phan banghini Believers Eastern Church paglongkam amonduli along a pastor Ken Sing rong phar lapen alang liachor alisa rong pipi alang litum banghini aning keme pen men taro arong don phokep arada tuma phan sanglin phi lapen inti lin kiron pon pinpur me non lockdown aporahut hithi kulat kedam phere me mela sikado kaveta mithang ahem kachedo rep jia phan chuning ripon lapen non ason henlo munit atumang bong kachirap nang jikenang sotputa thanpon Karbia Khai Jasimet non Kiturmia Ovetum Sangtar Sangli Bisar Kindar Poram Puthi Adamasar Chihut Chiput Penchenglo Lam Lun Antakachetene et Asonsi Nona Kailong Teklong Lasinon Birang Rang Aporahut Lahai Puthak Ketek An Kecethan Kachimung Jiaphan Iroi Pen Bhom Kuru Arni Patiklo Lapmen Ningke Hangatum Dhorom Alamawe Pinpen Kecharli Ji Ningke Hangatum Vangkame Adim Lake Dipu Ward number 10 Angkang Rongkang Jang Muhuri Dera Rong Pusi Longkibe Pachini Pon Non litum ovekimi akayahut litum lun lam bisar kindar porom puthi adamasar chihu chipu pencheng lok chor pi phayu sanglang sangli pencheng lok litum kadure la pen virang rang son theklong si nili pinana arani pen mathadam si piniani anili la kacharli hi phan nili sai hemalong la isi hong pharla nili ingpuik lo pini la silabangso hong pharla long nang litum ninghang hangatu iruyalong batai si office ka viar ni sandiar ni
nang litum kadu westa mening hang atum apor pen nili phan nili hem nili rong nang humri gra nang chitong ignoi penang litum la mangso alon alam kacharli aputhak dhoromo doam sitame wang tame lapen ki wang hut nang litum thangta tangka poisa lama thanang ne penili admission na an nangi pu alama we na tum nireng mereng no dote dulo avete avelo lasinang litum ninghang pulote nili ke thek son an nang litum phan kadu we phan ke than ke pangcheng bonia phanili chising Pinya berta lansi bajullo domain hakme kardo